Sina oled siis Nelli, Alice'i tütar. Mis seal keldris on? Koletised. Nelli, kapis pole ju kolli. Kas siin kummitab? Absoluutselt mitte. Mis koht see on? Jõudsid siia välja. Tähendab, et oled valmis. Su ema oli kangelanna. Arvasin, et raamatukoguhoidja. Ja samuti koletiste agent. Oled liigagi palju näinud. Tahan ka koletiste agent olla. Et koletiste agendiks saada, pead päris koletise kinni püüdma. Selle talve suur koletiste möll. Meie missioon on maailma koletiste eest kaitsta. Koletiste agent. Pole minu teema, pole kunagi olnud. Kogu see Draakula värk. Elad vanas lossis, kannad keepi. See pole üldse mina. Varsti kinodes.